Da, naravno, na pravom ste mestu i dobrodošli u Rašinu kuhinju. Danas nešto interesantno. U stvari, naziv mu baš i nije interesantan. Sendvič, neki gurmanski. Ali znate da to neće biti običan sendvič. Malo ću ja tu nešto da zakomplikujem, ali samo zbog vas. Da vidite, a i da probate nešto na malo drugačiji način. Kad pričamo o sendvičima, znate kako je nastao, gde je nastao, nije to sad tema. Meni je samo cilj da ne bude ono klasika. Isečemo hleb na pola, namažemo s nekim puterom majoneza, stavimo neku šunku ili parizer i eto nam ga sendvič. Ajde malo da to uozbiljimo. Ajde malo to da dovedemo na neki viši nivo. Da krenemo. Prvo što ću da uradim je sos za sendvič, odnosno šta ću da napravim? Napravit ću sos od topljenog sira. To vam je, recimo, sećate se mac and cheese kad smo pravili, pa u onaj bechamel dodamo rendani sir i napravimo taj kao sos neki od sira. Dok nam se greje. E sad, obično taj sos od sira je žut, zato što se priprema od čedar sira. Međutim, ja ću to pripremiti od obične gaude, ali ću dodati malo kurkume da sve to dobije onako lepu žutu boju. Mogao sam ja i ovaj kačkavalj samo ovako da izrendam ili tanko da isečem i eto, kao stavio na sendvič. Tadam, ali nije to poenta, neću to. Hoću malo da kuvamo, da spremamo. Kačkavalj je tu, slaninica će mi trebati posle. Dakle, prvo pravimo bechamel. Malo zejtina. Puter. Ako pravite bechamel samo sa puterom, onda temperatura mora da vam bude niža, da ne bi zagoreo puter. Vidite, ugreo sam ulje i bukvalno sve radim sa strane. Tako dodajem i mleko. Prvo pomalo, da se brašno skroz razbije. I onda još malo dodajemo. Sad u ovom momentu dodajemo so. I malo kurkume, kao što sam rekao, zbog boje. Vraćamo na vatru i puštamo da prokuva i onda ću vidjeti da li će mi biti potrebno još malo mleka. Kreće da se zgušnjava. Dodajemo kačkavalj. I opet ćemo sve to na vatru da se rastopi. Ja ovo radim sa svinjskim fileom. Možete apsolutno koju god vrstu mesa želite. Tako. Imao sam pitanja, jao, ako ne tuče meso, kako će bude mekano i tako dalje. I onda od tog silnog objašnjavanja neko to jednostavno ne razume i ja to apsolutno shvatam. Kada tučemo meso, razbijamo vlakna. Samim tim postoji velika verovatnoća da će vaše meso da bude suvo. Jednostavno možete samo ovako da ga izbušite viljuškom s jedne i druge strane. Malo još da ga stisnete i obećavam da će ovo meso biti sočno. Tako. Sada ćemo na tiganje odmah da stavimo malo slaninice, pustit će svoje ukuse. Trebaju mi te arome, a boga mi treba mi i ova slaninica. Sad ćemo ovako stavimo puter da se lagano otapa i samim tim ovo naše meso će da bude baš sočno. Dok se ovo peče, možemo mi da pripremimo lagano i tost. U stvari nema tu šta da se priprema mnogo, samo ćemo da ga stavimo u isti tiganj da se zapeče. Taman će hleb da pokupi sve ove sokove. Da stavimo malo i majčine dušice. Prvo, zbog lepog kadra. Drugo, zbog prelepog ukusa. Tako. Pa sad ova rukola. Malo soli po njoj. Malo maslinovog ulja. Bez kiseline, ikakve. I parmezan. Sendvič, kažeš, a? Pa dobro, na hlebu je. Ima segmente sendviča, molim lepo. Na sos smo zaboravili malo da ga promešamo. Ha. I naš sos od sira i kurkume. Neka ga ima. Nek padne. I ja tu kao krenu nešto, pa zar nije ovako lepše? Kad je dobro izreširate, onda možete ovako samo da je gužvate. Što volimo ove dekoracije ovakve? Podasci. I evo, ko će, evo ovdje još malo neka gricka. Parmezan. Da se ne baci. Šta kažeš, sendvič, a? Pa sendvič, ali eto, na neki moj način. Probajte, isprobajte, napravite još nešto interesantnije. Slikajte, pa mi pošaljite. YouTube kanal, Instagram, Rašina kuhinja. Ja moram ovo što pre da odjavim. Ne znam kako ću uspjeti da odolim ovom sendviču do slikanja. Vidimo se.